So, aji toh guys, etu kam kurishe. Etu pump la, motor la wire connection. Etu yate para jabo. Etu choto wala, choto wala. Etu likhina nai. Ekta lobo. Etu bi khula paile lobo lage na. Etu khan toh alop pura toh khula ase. 70 ase. Ha? 70. 70. Etu 70 ase koa? Ha? 50 lobi. Etu toh bishi dam ase aro. Etu toh moi ase. So, aji toh guys, etu kam kurishe. Etu pump la, motor la wire connection. Etu yate para jabo, etu motor la connection etu banaishe. Etu wiring tu complete hoina thakina, etu piche te bana karne, etu bahar te ni temporary nishina ni banai dishe. Then etu para permanent bi hoi jabo, but etu mari na power line jaina tate kitchen te para power line te connect kuri ase. Aji toh etu olop kam kurishe. Etu para na, yate motor la. Etu khan bi complete hwa nai. Etu khan bi aro banabo. Etu khan sob hatai na bhal para arrange.